Burp. Come, come, come. Warm yourself by old Scald's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you're looking for giants, we have plenty. Ragnarok, he's nigh. The final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants, but if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Oh no! Leje, Malista. Giants are attacking! Protect Skolt! He must not be harmed! Vulome. Esto. Malista. Talos. Vulome. Still put something. Skipper, yow. Prostagma. Nay. Esto. Nay. Pani. Esto, vulome. Malista, vulome. Nay. Tilbuin. Leje. Pani. Vulome. Now. Petimos. Esto. Vulome. Malista. Esvaki. Ne. Pani. Esto. I will suppose I had no need to do that, but okay. Leje. Malista. Protetimos. Vulome. Pani. Esto. Pani. The giants have rolled boulders into our path. What will we do? Best. Only siege will be able to make a dent in that wall. Build up our defenses. Construct siege to attack that wall. Nay. Leje etimani. Proche. Esto. Esplay. Vulome. Prostagma? Etimos.
skipan? Ja, jag vill. Samtidigt. Ja. Hver þar? Hvað sé? Malista. Tilbúin. Leite. Ettimo. Skipan. Prósese. Ég vil. Já, samþykkt. Ettimo, fúlu mig. Prostagma. Prósese. Skipan. Já. Hver það? Ég vil. Nei. Fúlu mig. Nei. Malista. Nei. Skipan. Es vaken. Honey. Carlos. Prostagoro. Petimos. Malista. Esto. Prosese. Skipan. Já. Samþykkt. Leije. Malista. Et prosese. Ne. Vulume. Leije. Malista. Malista, ne, fulu me. Pani, ne. Malista. Prostagma? Esto. Pani. Esto. Já. Hver þar? Ég vil. Leije. Petimos. Fúlume. Esto. Prósese. Pani. Esto.
Pani. Ne, Pani, Malista. Tilbúin. Já. Petimos. Ne, Pani, esto. Ne, es vakin. Pani, esto, fulume. Skipan, ja, ja. Satt, jeg vil, satt. Prostagma? Hver er Petimo. Það? Petimo, Pani. Já, já. Satt. Petrostagma. Esto, vúlume. Esto. Petimos. Skipan? Petrostagma. Oh, for fuck's sake. Something. Já, something. Já, ég, já. Prostagma, es vakin. Húlum mig. Tilbúin, já. Prósir sér. Tilbúin. Reyti, malista. Esto. Húlum mig. Prostagma? Hver er þar? Et prosisse? Nei. Esto, vúlume. Nei. Já? Satt. Et prosisse? Vúlume. Skýr, já, satt. Hver er þar? Ég vil. Prost, nei. Pani. Tilbú. Já, ég vil. Prost, ég sé. Esk. Vúlum mig. Pani. Malista. Vúlum mig. Nei. Malista. Hver er þar? Ég vil, satt. Ég vil, satt. Leikos tagma, kalos. Esto. Prosisce. Vulume. Es vakin. Poro. Es vakin. Poro. Ne. Malista. Pani, malista. Oro. Es vakin.
tilbúinn? Satt. Sam, já. Satt. Leysi, húlum við. Malista. Tilbú, ég við. Já, samþykk. Hver er þar? Satt. Petostago. Petimos. Esto. Vul malista. Where the fuck are they coming from? Tilbúin. Samt satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt, já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það satt?
til jeg vil. Já, jeg samþykk, jeg vil. Samþykk, ja. Tilbúin. Til orustuslag, jeg vil. Skipan, já, samþykk. Já, jeg vil. Samsatt, jeg vil. Slag. Atrás. Tilbúin. Samt til orustu slag. Ég fyrir þar, ég vil. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Til orustu slag. Tilbú. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Já. Til skipa. Satt. Já. Ég satt. Ég vil. Ferir til orustu slag. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Já. Okay, they bugged out. Ég vil silfur. Satt. Samþykkt. Satt. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Satt. Já. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til. Já. Satt. Til orustu slag. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já, hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Skipan satt. Já. Skipan. Skipan. Já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Til já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Til hver er þar? Já.
tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. András. Til orustu slag. Aktíu. Já, aktíu. Stíljá. Já. Já. Til orustu slag. Ég vil. Ég vil. Something. Já. Something. Já. Something. Shit. A hero has fallen. Ég vil something. Já, fyrir það. Já, something. Ég vil. Já, já. Something. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Hæjó. Jú er. Intjú. Jú er. Það er það. Skýr. Já. Atrás. Fiskipan. Tilbúið satt. Já. Sferir það. Til orustu slag. A hero has fallen. Satt. Ég vil. Something. Ég vil sam skipa. Já. Já, ég vil. Já. Hver þar? Satt. Sjá. Já, ég vil. Satt. Já. Skipan. Hver þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Til samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Tilbúin? Skipa. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já.
fyrir þar. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er það? Satt. Já. Satt, já. Til skipan. Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Já, satt. Ég vil til skipan. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Til ég vil. Til já.
fyrir það. Samþykkt. Já, atra! Já, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Til orrustuslag. Ég vil. Satt. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já, hver er þar? Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Til orrustuslag. Samþykkt. Skip. Já. Atrás. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Til orrustuslag. Satt. Já. Hver er það? Ég samþykkt. Tilbú. Satt. Já. Ég vil. Skipa. Tilbú. Skip samþykkt. Ég vil. Atrás. Til orrustuslag. Já. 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 Atra tilbú. Skip. Ég vil. Hver er það? Já, hver er það? Já. Samþykkt. Já. Já, til orrustuslag. Satt. Ég vil. Satt. Atrás. Hver er já? Til
Satt. Ég vil tilbúin, samþykkt. Já. Já, ég vil. Satt, samþykkt. Já, spyrir það. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Tilbúið. Tilbúið. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúið. Ég vil. Ég hver er það? Samþykkt. Já. Já. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég fyrir þar. Ég satt. Já. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveit. Timbursveit. Já. Tilbúin. Já, skipan. Satt. Hver er þar? Já, satt. Til, já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil fyrir, já. Fyrir það. Skipan. Fyrir þar, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, satt. Hver er þar? Tilbúin? Já, ég vil.
tilbúin. Skipan, já. Samþykkt. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt, já. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. There was a fucking gate there. Til something. Til orustuslag. Skipan. Ja, skipan. Hver er þar? Samþykkt. Atrás. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til orustu slag. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Satt. Skip, já. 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 Atrás. Something. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Fyrir tilbúin. Til orustu slag. Tilbú. Já. Já. Já.
Skip hann samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er það? Já. Is down, but we have an army on our tail. I suggest we move north up the pass, quickly. You're right, we cannot fight a force that large. Retreat to the north, now! Til fyrir þar, samþykkt, já. I will save. Satt. Damn. Skip hann. Fight. Já. Tilbú, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Já, já. There are some. Skýr samþykkt. Hver er það? Satt. I got stuck. No, they took it. I guess I was able to fucking fight. Something. Skip him. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. They should have added something. Já. Or satt. Being able. Sam, já, ég vil samt satt. Kill them all. Oh, yeah, the house is not talking. Skip. Oh, fair is fair. Já, samþykkt. Til búinn. Já. Where is the flag bearer? Já, samþykkt. Já. Skipa. Já. No. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Já, satt.
Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Skipa, satt. Tilbúin. Yeah, they're gaining when they fight, I mean, obviously. Vikings, Norts, blah blah. Xiao! Xiao? A river! What will we do now? The gods would not take us this far just to perish here. There must be a way across. Again, the gods bless us. I did not escape the enemy armies. I destroyed them.